Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilerimiz. GRT kanalı ilerleder yayınını, hem dä biz sizinnän birliktäyiz. Saa olunuz, ani siz dä GRT kanalınnan birliktäysiniz. Büün ana dilimizdä hem dä ana dilimiz için lafedecez. Öncä aprel ayı için sölemää sizä isteerim, ani bütün ay, bütün Gagauz Erindä üürenicilär, üüredicilär, sıradan yaşayannar katıldılar türlü konkurslara, angılarını kurdu hem geçirdi Üüretim bakannıı. Bu konkursların katılannarı büün ödüllendilär. Onnar, kim aldı birinci, ikinci, üçüncü hem dä metinnik erlerini. Geçirildi gözäl bir olay, Üüretim bakannıı bu işi sırasıca yaptı. Bu konkurslar için hem bu konkursların katılannarı için büün sizä annatmaa isteeriz. Hem dä teklif ettik studiyamıza musaafirlerimizi, angılarınnan şindi bän sizi tanıştıracam. Büün studiyamızda Todur Marinoglu, gagauz dili üüredicisi, jurnalist, şair hem dä Gagauz Eri şannı üüredicisi. Todur İvanoviç, zamanınız hayırlı olsun. Hep ölä büün studiyamızda Mariya Uzun, Gagauz Eri Üüretim bakannıın dil ilerletmäk bölümün başı. Mariya Stepanovna, zamanınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Polina Raya studiyamızda, Nikolay Tretyakov adına liţeyin üürenicisi, 10-cu klasın üürenicisi. Polina, zamanınız hayırlı olsun. Hayır olsun. Studiyamızda Svetlana Kırbıyık, Kongaz küüyü Nikolay Çebanov adına gimnaziyasının gagauz dili hem literaturası üüredicisi. Svetlana Dmitrievna, sizi dä selemneeriz. Hem dä Svetlana Dmitrievnaya yanaşık onun üürenicisi Elena Rusu, Kongaz küüyü Nikolay Çebanov adına sekizinci klasın üürenicisi. Saygılı musaafirlerimiz, zamanınız hayırlı olsun. Büün studiyamıza geldiniz. Gözäl bir olaydan sora ödüllendilär konkursların ilk erlerini alannar, ilk, ikinci, üçüncü erlerini alannar. Gözäl bir olay geçti. GRT kanalı canlı yayında gösterdi bu olayı. Mariya Stepanovna, duygularınız nesoy, söleyiniz. Zaman hayır olsun taa bir kerä. Duygularım gözäl, elennik içimdä. Çünkü büün biz verdik o uşaklara onnarı, angılarını onnar beklärdilär bir ay boyunca. Savaştı herkezi. Kim aldı ilk, ikinci, üçüncü er, kim alamadı da, savaşacek gelän yıla mutlaka, beki taa ii uurda gösterecek kendi bilgilerini. Ama eminim, ani herkezi, kim büün pay aldı bu meropriyatiyada, sıcak duygularlan döndü kendi evinä, kendi üüretim kurumuna. Çünkü bu olaylar uşaklarda uyandırêrlar o sevgiyi ana dilindä, da inandırêrlar, ani ana dili o bizim dilimiz, onda lääzım lafetmää diil sadecä uroklarda ya da ekzamenda, onda lääzım hergün lafetmää, ki yaşasın bu dil, ki bizim uşaklar da bütün gururlan duysunnar kendini gagauz. Saa olunuz, Mariya Stepanovna. Gerçektän, ani bütün aprel ayı biri-biri ardı sora konkurslar haberlenildilär. Uşaklar katıldılar, üürenicilerinnän birliktä, kär aylelerinnän dä birliktä. Bütündän Üüretim bakannıı saydı mı, kaç kişi katıldı bu konkurslara? Bencä çekedärsäk saymaa, sayı biti etmeyecek, çünkü çoktu. Pay alannar pek çoktu. Aylelär dä, ana-bobalar da yardım edärdilär, dädular da, babular da, üüredicilär dä, kardaşlar da, neredä kızkardaşlar. Bu gösterer, ani ana dilimiz yaşêêr, uyanêr, var nicä deyim, ani da ötää dooru hep uyanacek. Biz dä savaşacez her şey yapmaa, ne geler bizim elimizdän, ki bu dil yaşasın. İsteerim sıralayalım konkursları, angıları geçirildilär. Mariya Stepanovna, söleyiniz onnar için. Bundan sora taa geniştän lafedecez konkurslar için. Aprel ayın çeketmesindän, var nicä demää, taa bitkiyä kadar geçti pek çok konkurslar. Videoprezentaţiya konkursumuz, Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya adalı, Nikolay Tanasoglu bu yıl tamamladı 130 yaşını. Ona da, onun yaratmalarına görä bizim uşaklar ilk kerä gösterdilär kendilerini nicä oyuncu da pay aldılar video inscenirovkalarında. Da orada da biz ayırdık en iilerini, büün metinnikleri uşaklar kablettilär. Sora geçti bizdä konkurs saygılı Todur Marinoglu şiirlerinä görä. Bencä bu konkurs en başarılı, en meraklı geçti, çünkü pay alan Bence 400 uşaa kadar vardı. 368 gibi bir şey. Herkezi kim nasıl olduysa, ama bu da ne gösterdi, ani uşaklar meraklanêrlar bizim gagauz dilimizlän da savaşêrlar göstermää kendi bilgilerini. Bu uşacıklar en küçükleri biz çaardık bu konkursta pay alsınnar, uşak başçalarını da kattık. Hem uşacıklar, angıları üürenerlär birinci, dördüncü klaslarda. Pek gözäl geçti bunnar. Pek zordu bizim jüri azalarımıza. Födor İvanıç beki ötää dooru söleyecek, o da onnarın arasındaydı. Çünkü herkezinä istärdik vermää o eri, çünkü savaştılar. Belliydi, ani sevgiylän yaptılar bu işini. Ötää dooru bizdä geçti konkurs, yaratma konkursu, neredä uşaklar 80 yıl boyunca açık gökün altında. Genä uşacıklar burada gösterdilär kendi bilgilerini ana dilindä diil sadecä aazdan, ama yazıda da. Orada da vardı pek çok uşak. Benim aklımda 86 uşak mı? Angıları herkezi ilkin yazdı o yaratmasını, sora çıkardı videorolik o yaratmasına görä da yolladı bizim poçtaya, genel üüretmäk müdürlüünä. Taa neyimiz vardı? Onnardan kaarä herbir üüretim kurumu yaptı kendi meropriyatiyalarını. Herkezi savaştı kendini göstermää bu meropriyatiya. Ayırı bunnarda, angılarını biz yollardık genel üüretmäk müdürlüündän. Hem bitkidä sonuçladık, var nicä demää, bizim bu dekadamızı genel diktantı, neredä pay aldı 500-dän zeedä insan. İnsan demeerim üürenici, çünkü üürenicilerin arasında vardı studentlär dä var, işleyän insannar da. O insannar, angıların kalbi, var nicä demää, düüler bu dil için. Her şey meraklı geçti. Gerçektän gözäl duygular kaldı bu. Yorgunnuk ta var, ama mutluluk ta var. Çünkü işimiz bir, kaavileştirmää hem ilerletmää bizim ana dilimizi. Bu takım geçti aprel ayı Gagauz Erindä hem dä Gagauz Eri okullarında, uşak başçalarında. Sölediniz konkurs için, Büüyeriz Todur Marinoglunun şiirlerinnän barabar. Todur İvanıç, siz işittikçä haberi, ani bölä bir konkursu hazırlêêr hem geçirecek Üüretim bakannıı, ne düşündünüz en ilkin? Bana haberlämedilär, bana bu bir sürpriz gibi geldi. Benim kızım Lena Türkiyedän bana açtı telefon, deer: "Sän bilersin, papa, senin adına konkurs, şiirlerinä görä konkursu kurmuşlar." Da çeketti bana yollamaa, yollamaa, açan göreyim. Bän açan gördüm, babu, sizä uşaan, yazsa, babu, almışlar, düşünmüşlär kompoziţiya, düşünmüşlär inscenirovka, o şeyi nicä koymaa. Da bän gördüm, ani bak, nasıl yapêr, açan insan sever kendi dilini. Hepsi pay aldı. O gevrekleri açan gördüm. Da küçücük kızçaaz, babusu gevrek haliz yapêr. Onunnan barabar bir dä, nicä, babu da uje pay alêr, nicä bir inscenirovkada, ki sän, kızım, bu şiirleri bilersin. Kızçaaz da, söleyim, söleyim. Çirmeci gibi annadı, gözäl, arkadaşlar, gözäl. İlk ses dä bilen duyêr dili, o onu annadı, ölä, ani bilen duyêr dili, uşak. Здесь duyêr, babusu lafeder ona gagauzça, dädusu lafeder gagauzça. Da, ölä dä savaşêr akţentleri koymaa, ölä dä koyêr vurguyu, da, şiircä dä orada dörtlüceklär. Ama küçücük, incecik dörtlüceklär. Sora var taa büüklärlän, onnardan sora taa neysä. Da bän ne gördüm, ani bu konkurs bu yıl yaptı, diil benim şiirlerimä görä, diil, bu konkurs, te, bana geler, ani bizim insanı açtı, taa pek büükleri, küçükleri açtı. Ani dilimizdän tutunmaa, dilimizä var çok işlär yapmaa. Açan ona verdiler, te, genel bakannıı, üüretmen bakannıı verdi onnara meydan, verdi onnara niyet, verdi onnara tema da. Hepsi barabar da şey yaptılar, taa iştän kaarä, taa yaradıcılıklan da koştular onnarı yaradıcılar da. Da babu, dädu, mamu, mamu, yaradıcılıklan. Yeter, ölä lääzım olsun. Biraz ayırmaa insanı, yaradıcılıa da geçirmää. Bizim insannar pek büük yaradıcılıydı. Nezaman kışınnar hepsi, kızlar, uşaklar hepsi babuların, däduların yanında. Dädular onnara bilmecä düzärdilär, dädular onnara dil kırması düzärdilär, dädular onnara türlü masallar düzärdilär. Televideniye yoktu, kiyat okumak bilmärdilär. Sade beklärdilär, nezaman babu bir şey, babu da bütün gecä düşünärdi, uyutmaa lääzım onnarı, nasıl lääzım eni. Sän, babu, bunu söledin, Tölä dä bizim, neçin bizim folklor zengin. Aldıynan, baktıynan, bizim folklor pek zengin. Türlü janrada, türlü, çok türlü masallar var. Çoyu kaybeldi. Gitti o insannar, angıları kaybeldi 46-da, 47-dä. Ama şükür Allaha, genä kalmış o insannar da. Korundu da gözäl işlär. Da. Da bän sanêrım, ani bu taraftan çok gözäl bir мероприятие yaptı. Genä, ani koştu bütün insanı, bütün üreklär koşuldular. Da bir boyuna beki vakıt etişmedi, beki onnar da isteerlär. Ama etişmedi vakıt. A gelän şansora beki, eer olarsa bir dä bir konkurs başkasının adına, nicä gidän sefer. Düşünecektirlär. O zaman taa erkenä istemää, taa insan hızlansınnar da taa bir senä bilä şansora hep konkurslar olaceklar. Bakınız, ne türlü gözäl sonuçlara getirer sevgi ana dilinä, hem dä haves nesä göstermää, nesä dä yapmaa. Burada isteerim çizgilemää bizim siiredicilerimizä deyni, ani hepsi bu videolar Feysbukta erleştirili. Onnarlan tanışmaa var nasıl, onnarı görmää var nicä. Hem dä mayıl olmaa, elbetki, oluşaceklara. Todur İvanıç büün onnarı hepsini ödülledi. Bu maasuz bu konkursun enseyicilerinä. Ama bunun için biraz taa sora lafedecez. Svetlana Dmitrievna, sizä danışmaa isteerim. Büün üüredicilerin birisi, Baurçu küüyündän üüredici, bu ödüllemäk ţeremoniyasında söledi bölä gözäl lafları, canıma battılar bu laflar. Ani zaametin dadı acı, ama onun meyvaların dadı pek tatlı. Ne kadar zaamet koydunuz kollegalarınızlan birliktä bu aprel ayın süresindä, hem ne türlü meyvaları topladınız, Svetlana Dmitrievna, annadınız? Bizim dä publik kurumumuzda biz dä katılêrız konkurslara, olimpiadalara. İsteerim sölemää, ani bizdä katılındı Todur İvanıç Marinoglunun, ani bir konkurs, şiirlerin konkursuna. Katıldılar üürenicilär bu konkursa da, ölä mi? Başlangıç klaslarda. Edinci klasta Zahriya Anna katıldı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın konkursuna da kazandı ikinci eri. Kalan konkurslara biz etiştirämedik katılmaa, çünkü biz hazırlanardık yubileyä. Bizim gimnaziya 105 yıl. Şindän sora yubileyini baktık bu yıl. Pek vakıt olmadı, ama başka okullar katıldılar taa geniştän. Yanınızda üüreniciniz oturêr, Svetlana Dmitrievna. Elena, isteerim annatsın, o ne türlü büük havezlän katıldı bu konkurslara, bu yarışlara. Hem bilerim, olimpiadada da eri var. Elena, annat. Pek meraklıydı pay almaa bu olimpiadada. Zordu hazırlanmaa. Bän uroklarda üürendim, uroklardan sora kalardım. Ama meraklıydı. Olimpiada da geniştän geçti, Mariya Stepanovna. 300-dän zeedä uşak katıldı bütünnä Gagauz erindän. Büün ölä kalabalık-kalabalık sţenaya çıktılar diplomnarını kabletmää deyni. Polina, Nikolay Tretyakov adına liţeyin üürenicisi, olimpiadaya katıldım, katılmadım bilmeerim, ama bu konkurslarda katkısı var. Polina, annat. Bu konkurslar benim için çok meraklıydılar. Mariya Stepanovna bizä bunu söledi. Bän meraklıydım, ama istedim katılmaa, çünkü bän istedim kendimi göstermää. Katıldım videoinscenirovka konkursuna, yaradıcılık konkursuna. İki konkursta da bän aldım pay, ikinci eri kablettim. Bu bana verdi bir gurur kendim için, ani bän yapabildim, bän pay aldım. Bu çok önemli benim için. Bän pay aldım, çünkü bän istedim, bän yarıştım. Yazarkana yaratmayı bän çok düşündüm. Çünkü bizim dilimiz bana çok önemli. Bän lafederim gagauz dilindä, bän isteerim o ilerlesin. Konkurslara katılmaa kolay pek diildi, bekim dä, ama meraklıydı, söleer Polina. Bu, besbelli, bana kalsa, bu hepsi üürenicilerin bakışı var nasıl olsun, ama meraklı, en önemlisi meraklı olsun bu konkurslar. Ne deyeceniz, Mariya Stepanovna? Meraklıydı, bän dä neredä biraz korkarak onnar pay alardılar, çünkü olacek mı, olmayacek mı, ama sora yavaş-yavaş dadını duyduunnan Başladılar da, başarılı da oldu uşaklar. Ama bundan sora kendi kuvetlerindä inandılar, emin oldular kendilerindä. Çünkü buncak uşaan arasında ilk, ikinci, üçüncü erleri almaa, burada ötää dooru sadecä ileri. Taa çok işlemää, taa büük kuvet koymaa, dilimiz ilerlesin deyni, hem dä gagauz dilindä lafedelim deyni. Todur İvanıç, sizin bakışınıza görä, bu küçük uşacıklar, angıları büün sizin elinizdän diplomnarı, baaşışları, kiyatları kablettilär, ne türlü havezlän, ne türlü keyflän evä döndülär? Bän sizä söleyecäm. Ancak annayasınız, bän açan küçücüktüm, benim babam caltaylıkaymış, mamunun tarafından babam. Da mamunun burada senselesi yoktu. Da bütün senselär Caltaydan tariklan gelärdilär bizä. Ama onnar ölä türkücüydü hepsi. Da bän şindi tutêrım aklımda, nicä onnar oturardılar. Var Tudora Bulü, o kalardı bizä birkaç gün. Ne türkülär çalardı. Te onnar bendä kaldı bän küçükkän. Bän sanêrım, te büün ne oldu, ani uşaklar pay aldılar. Uşacıkta kim ona yardım etti, nicä yardım etti, nicä o da savaştı. Hepsi duygular onda içindä kaldılar, fikirindä dä kaldılar. Da bitkisi dä açan bilä, bän deyecäm, pek uydu ölä, ani kiyatlar da bendä razı geldi. Da te bu kiyatları da biz ona verdik. Bän imzaladım o kiyatları, kendimnän verdim. Bu bana geleni, ona ölecekler dä hep tutaceklar bunu aklında. Ne zamansa bän alacek kiyadı da görecek. Bän sanêrım, ani bilä uydu, biz bölä Allahtan bilä oldu, ani bilä lääzımdı olsun. Da, bence, onun fikirinä görä kurulmuş, biz bilä Allah yolladı ona bu nesneyi, o da kendisi kendindän mi? Da, tölä, genä gelip şarkısına, benim gelmeyecek dä aklıma, var, belki başkalarının. Bu geler tek adı insannarın aklısına. No, biz bölä bilärdik, bendä çok şiir var uşaklara deyni. Lääzım, deyecez, almaa şindi Nikolay Tanasogluya yapmaa, onu yapamayacez. Onda o şiirlik yok. Lääzım olsun o şiirlär uşaklara deyni. Onnar bilärdi materialı da, o materiala görä dä annadı, ani varca olsun sizä bir iş. Ama halizdän canın seviner, ani bölä küçük-küçük uşacıklar, siz nicä dediniz, Todur İvanıç, çölmek gibi küçük-küçük uşacıklar sţenaya çıktılar ödüllerini kabletmää. Onnar da bölä biraz sansın sakınarak, ama genä dä ödülcüklerini kablettilär. Ötää dooru da var umudumuz, ani bölä konkurslara katılaceklar. Bän sevdim bir moment orada. Bän gördüm, nasıl o uşak geçirmiş, nasıl o dalgan. Aldı da, nesä, dedi, gitsin basamaklarına, sţenanın ortasında çıktılar. Nesä beklärmiş zal. Geldi dä, açan da elimä dä vurdu sıra. Kısalttı yolunu, hızlıca etişsin. Bu en büük argument, angısı gösterer, ne var uşakların cancazlarında, ne var. Zorlan yaptırmadılar onnar, bütün ürektän onu yaptılar. O da belliydi uşaklar. Üüredicilär dä sevinerlär bu başarılara. Svetlana Dmitrievna, söläyiniz, bir üüredici olarak ne kadar sevinersiniz üürenicilerinizin başarılarına? İsteerim sölemää, pek sevinerim. Her yılın hazırlêêrım, bän şindän sora te sekizinci yılıncı götürerim gagauz dilini. Her yılın var bizim erlerimiz şkolada. Uşaklar işleerlär havezlän. No, sıra geler çok işlemää, söleyim dooru. Zerä urokta da işleeriz, uroklardan sora da brakêrız. Birkaç ay sıra vardır işleniler, ani nesä sonuçları bitkidä getirsinnär. Urokta pek kullanêrım laf diktantını, o bana pek yardım eder kaldırmaa onnarın gramatika tarafından uurlarını. Yaratmaa yazêrız sıkça, ani olimpiadalarda yazdıynan taa kolay olsun onnara annamaa, taa kolay olsun kendi fikirlerini yazmaa olimpiadada. Kendi bakışlarını taa doludan yazsınnar. Uzun bir yol geçerlär üürenicilär üüredicilerinnän birliktä bu konkurslara katılınca. Gagauzlarda var bir laf, hamarat. Svetlana Dmitrievna ölä bir insan. Hamarat, трудолюбивая. Eer işittiyseniz, o ölä açık üreklän işleer, o kadar yapêr, üürencisi, совестливо. Eer alınarsa, yapêr onu 100%. Ama annatmaa kendisi yaptıkları için biraz sakınêr Svetlana Dmitrievna. Sakınêr. O üzdän dä bän laf... Yok nedän sakınmaa hiç, Svetlana Dmitrievna, başarılar için bän bölä söleerim, ani herzaman üüsek seslän annatmaa lääzım. Çünkü başarılar o bizim zaametimiz, bizim kuvedimiz, bizim canımız, elbetki, bunnar için sölemää lääzım. Polinadan sormaa isteerim. Nikolay Tretyakov adına liţeyindä uşaklar kalabalıktı büün bu ödüllemäk ţeremoniyasında. Aranızda bu konkurslar için ne acaba lafettiniz? Biz ilktän korkarak katıldık bu konkurslara, çünkü biz inanmayardık, ani biz yapabilecez. Mariya Stepanovna hep söleer, ani siz yapacenız, sizdä olacek, siz lääzım, inanın kendinizä. Biz inandık, yaptık. İlktän çok zordu. Biz hepsimiz korkardık, çekişärdik. Bitki-bitkiyä biz annaştık, yaptık. Da açan bizä söledilär bu sonuçları, biz gerçektän sevindik. Biz, bu yok lafım, nasıl biz inanamardık, ama biz yaptık. Bitki-bitkiyä zordu, ama biz bunu bitirdik da hepsi oldu ii. Yanılmarsam, katıldınız Nikolay Tanasoglu adına konkursuna da, dooru mu? Teatralizaţiya konkursuna. Da. Bu konkursun uurunda lääzımdı almaa Tanasoglunun yaratmalarının bir paycaazını da teatralizaţiya yapmaa, bir göstermää onu. Aktör da oldunuz. Bän olmadım. Bän sadece yardım ettim çevirmää rus dilinä, düşünmää, nasıl olacek, nasıl koymaa, neredä video çekmää, kim ne söleyecek, kimin lafları. Ama bän kendim videoda çekilmedim. Sän hem rejissör, hem senarist, hem dä operator. Hepsini topladı. Ama bu görünmäz işlär en zor, bunu da söleyelim, Polina. Ama isteerim sormaa, angı yaratmasını aldınız Nikolay Tanasoglunun? Mariya Stepanovna, yardımcı olunuz. Burada hepsi artık annadı, ani siz Polinanın üüredicisiysiniz. Sofi, diil mi? Sofi romanı, İvanoglu. İvanoglu, orada çok var, şiir var, çok meraklı yazarlar. Başka gagauzlar. Nasıl taşıdılar evdän ne varsa. Kim ne? Girdim, baktım, dedim, ne yapêrsınız? Всё, izin bırakın, biz kendimiz. Kendiniz, hadi kendiniz. Çünkü bendän yardım görmedilär. Sadece dedim, ani inanêrım sizä. Siz üreklendirmişsiniz. Üreklendirdim. Dooru, öteyä dooru kendiniz. Ne yaparsanız yapınız, siz bilgileriniz var. İnanêrım talantınıza da, sadece toplanın, olun birlik, da inanêrım, ani herşey olacek islää. Videoya montaj yapıldı. Siz bu videoyu baktıktan sora ne dediniz üürenicilerinizä? Ne dedim bän onnara? Helal dedim, savaşmışlar. Belliydi uur, ama dedim, var başka uşaklar da, ko azalarımız toplansınnar, baksınnar da görecäm. Onnar bitki her gün bän gelerim okula. Var mı orada sonuçlar, Mariya Stepanovna? Yok taa sonuçlar, bän dä bilmeerim. Gelerim genä. Dün tä ilk kerä söledim, onnar taa bilmäzdilär. Dün bän onnara açıkladım. Siz yortuya karşı sölemişsiniz. Söledim, ani mutlu uşaklar, mutluyuz biz. Ani dooru yoldayız. Eer dooru yoldaysak, ozaman sonuçlar da ii olacek. Diktant da geçti. Beş merkezdä yazıldı genel diktant gagauz dilindä. Kıpçakta, Kongazda, Çadırda hem Komratta, Valkaneştä yazıldı diktant. 500 kişi katıldı bu diktanta bu yıl. Bu en çok kişi, bana kalsa, bu yılların süresindä ne kadar geçiriler diktant. 18 yıl, diil mi, Mariya Stepanovna? Dooru. Geçiriler bu genel diktant, ana dilimizä adalı. Sonuçları büün belli oldular. İnsannar ödüllerini kablettilär hem üürenicilerin arasında, hem büüklerin arasında. Bu da gözäl bir adet. Siz okudunuz diktantı Komratta, Mariya Stepanovna. Bu da gözäl bir rol, bölä deyelim. Nicä geçti? Cuvapçı. Cuvaplı, elbetki. Maanalı, maana var, buna çok. Yazmadıysan dooru. Maana bulan halis bizdä gagauz erindä, bana kalsa, pek çok var. Diil, onu bän bir maana, ani teatr ölä, beki başkası okuydu, beki başka olaydı, diil, ama lääzım hepsinä uydurmaa ölä, ani ortaya girmää. Savaştık, beş kişi okudu. Bän Komratta okuduydum. Başka erlerdä dä üüredicilär, gagauz dilindä üüredicilär okudular. Bakarak insannara, te uşak ta yazdı genel diktantını. Taa kim var, bilmeerim, сейчас. Geldi mi? Yazdı mı? Yazdı. Aha, geldi mi? İşidilärdi mi sesin? Bence ii orada geçti. Hepsi mutluydu. Gülümseyeräk verdilär o işini. Herkez därdi: "Bän hepsini yazdım. Hepsi bendä dooru." Hadi ölä olsun, dooruysa inanêrım, ani dooru. Hepsi annaşılıydı. Vardı yannışlar da, yannışlar da vardı, ii işlär dä. İnanêrım, ani adet olarak da kalacek bu olay. Çünkü bir şey tuttum aklımda, dün, açan büün için Komrat devlet universitetindän bir studentka, ama gagauz dili diil, başka bir fakultettän. Nu, orada vardı bizdä, numarasını braksın. Aradım, deerim, zaman hayır olsun. Söledim, kimim bän. Da deerim, yarın çaarêrım sizi ödüllenmäk мероприятие. İ bir ses, fiu! O kadar kısmetli oldu, hiç, gerçektän mi? Deerim, gerçektän. Te bu da beni mutlu etti. Çünkü o insannar, ha, uşaklar, onnar hergün yazêrlar, üürenerlär, okuyêrlar. Ama o insannar, angıları gagauz dilinnän pek alakası yok, nicä deerlär. Ama te insancık gelmiş, yazmış, duymuş, neredä o virgülü koymaa, neredä o dooru bukvayı yazmaa. Bu da gösterer, ani bizim insannarımız, kim ne dersä desin, lafederlär hem severlär bizim ana dilimizi. Okuyêrlar. Okuyêrlar da, dooru. Dooru yazmayacak. Okumadan, okumadan uzaa gitmeyecek. Ne biz lafederiz, nicä biz türlü-türlü lafederiz. A yazması başka. Dooru. Normalar. Dooru. Dialektlarımız da başka-başka, ama literatura yaratmalarını ne kadar taa çok okuyacez. Biz Avdarmada lafederiz, mesela gözäl, a literatura norması gözäl. Biz lafederiz şanso, lääzım demää şansora. Lääzım demää bölä, avdarmalı deerlär bilä. Lafederiz, lafederiz. Da. Var normalar. O işte, nicä lafederiz, uzak norma yazması. Ama var ne okuyalım da, Todur İvanoviç. Var. Literatura yaratmalarımız gözelin gözeli. Dramaturgiya da, ne şiirlär dä. Bakın, ne türkülär bizdä şindi peydalandı, çeketti maanalı lafları. Te büün o türkücüyü sesledim. Ana dili için. Nösä gözäl, ha. Sora o kızçaaz, ani çadırdan bitkidä, nösä becerer sesini götürmää, kullanmaa beni sesini. Oynayarak çalardı, dooru. Duyarak o dili. Ama laflar da maanaylan dolu. Bizdä var çok şiirdän yanında maana yok, dumpa-dumpa var. A maana da yok. Bän giderim, sän gelersin, ne görerim, onu yazêrım. Lääzım olsun художественный tekst, artistik tekst lääzım olsun. Artistik teksti varkan, o уже художественный tekst. Da как раз bizim uurum, türkülär dä, bakayım, çeketti kompozitor, hepsi savaşêrlar. Tekstlär olsunnar derin maanalı, artistikli olsun. Bu pek büük iş, bu eni uur. Besbelli duydular, ani cümnä bunu isteer. Te sizin gibi, Todur İvanoviç, ani maanası olsun. Bu üzdän dä bölä türkülär başladılar yazılmaa. Açan olduydu ilk kongress, Gagauzskiy kongress, bizim Avdarmadan var bir anılmış учёный Moskvada, Födor Georgieviç Çilingir, doktor технических наук, orada ilk liţey açtı. Neredän sora orada türlü-türlü, orada 70% uşaklar ondan oldu учёный. Da o deer, deyim, nicä var türkülär, deer, Ruskada islää, ama, deer, türkülär, deer, laflar, deer, maanasız, deer. Da, dooru söleersiniz. Bän sanêrım, ani uşaklar da bizim уже, bakayım, onnarın şiirlerindä çok maanalı yazılı. Naşı yazarmış, deyecez, mesela ilk şiirlerindä Mina Kösä, Filip Popaz, açan bakayım, bu uurda, bu heptän başka uur çekederlär. Heptän başka uurda, neçin çok okuyêrlar, çok işiderlär. Türkü dä kulaklarında orada tekst erlerdä var. Onnar artistik tekstin kulakları dolu her zaman. Da onun için dä nasıl savaşêrlar уже, uur başka bizdä. Bän sanêrım, ani bu bizim bir eni etap, açan çekettik, sesleyicä dä, siiredicä dä çeketti, demää, durma, davay, davay başka, başka, davay. Kompoziţiya olsun, süjet olsun. Var türkülär, ilincecik lääzım olsun, horda, düündä, nesä, ama taa çok lääzım olsun. Bilersiniz mi, Todur İvanıç, gerçektän sizin bu laflarınız sevindirerlär hem umut vererlär. Çünkü bitki vakıtlar hep deeriz, ani gagauz dilimiz zor bir durumda, gagauz dilimiz ilerlämeer. Siz bunun için ne söleyeceniz? Bütün yaşamanızı dilimizä, halkımıza izmet ettiniz. Sizin bakışınız nesoy? Bän söleyecäm ölä, ani bizim dilimiz artistik tarafından, literatura artistik tarafından çok zenginnedi. Bän bir maanasını, bir konferenţiyada işittim maanasını, Moşkovun maanasını. Ani te gagauz dilindä yokmuş ölä çok sinonim. Da ara sinonim yok. Sän lääzım bir lafı kullanasın daymaca sık. A o bilmez gagauz dilini nicä lääzım, onu üürendi. O içindän onu annamaz. Açan bän çekettim bakmaa, te sinonim slovarını yaparkan biz, bän açan çekettim, bak, ondan kaarä, ani var sinonimnär dä, ani sinonimnär kaarä, var ölä cümlä denemeleri, angıları sinonim erinä kullanêrsın. Da hep o, sän çıkêrsın o situaţiyadan, sän genä tekrarlamêêrsın o lafı, angısının maanası lääzım sana. Sän te bu cümlä çevirmesinnän, laf çevirmesinnän sän yapêrsın sinonim işini. Ya, a bunu lääzım bän gördüm, bän annayım, başkası gördü. Ama o bir taraftan girincä, annayınca da bunu. O açan görersin, te rus dilindä deyecez, bizä belli sinonimnär. Kırmızı, al hem dä kızıl, te üç türlü. Ak, biyaz. Onnar gördü. Ama te bu oborotları onu lääzım duymaa, derindän duymaa. Bu yazardı, masallar nicä onda var. A bu lafı sölemää deyni prosto duyamadı. Ama şindi açan çeketti dä, kendi gagauzlar çeketti bu dillän artist tarafından işlemää, zenginnedi dä, bu oborotlar da hepsi kullanılêr da, açan bakêrsın, bir dä повтор yok. Kim ani şansora duyêr dili. Dilimiz gözäl, şıralı, zengin. Svetlana Dmitrievna, eminim, kayılsınız bu bakışlan. Kayılım. Nesoy dilimizin gözelliini annadabilirsiniz üürenicilerinizä derslerdä? Savaşêrım açıklamaa onun şıralığını, gözelliini. Savaşêrım açıklamaa, nesoy paalı bizä büünkü günä. Ani onu lääzım biz koruyalım, ilerledelim. O bizdä kanımızda. Da biz onu diil lääzım unudalım. Neredä gitsäk, herkezi o bizä lääzım sıcaklık versin. Saa olun, Svetlana Dmitrievna. Bu konkurslardan kaarä, diktanttan kaarä, hepsi okullarda geçirildilär açık derslär, yortulu olaylar, genä ana dilimizä adalı. Üüretim bakanı bulundu bu olaylarda. Nereyi gidäbildi, neredä, nezaman kolaylıı vardı. Mariya Stepanovna, siz nekadar bu dersleri, bu açık olayları gördünüz? Ne var nicä söläsiniz? Ne var nicä annadasınız? Nekadar originaldılar onnar, nekadar gözeldilär bu olaylar şkolalarda? Pay aldım, nekadar vakıdı bulardım, gidärdim, Kongazdaydım da, Komrattaydım, çok maydana da gittik. Nereyi vakıt bulundu, gittik. Herkezi kendicesinä savaştı göstermää kendi becermeklerini hem bilgilerini gagauz dilindä. Birkaç açık мероприятие verdi, birkaç intellektual oyunnarı gösterdi. Te Kongaza gittiydim, oldu türk liţeyinä, Süleyman Demirel orada. Nicä deyim sizä, 1,5 saat, bence demää, 2 saat baktım, nicä büük uşaklar, 9-cu, 10-cu, 11-ci, 12-ci klaslar oynêêrlar, bakarak, ani orada gagauz dili yok o ders olarak. Oynêêrlar gagauz oyunnarını. Ama diil sadecä oynêêrlar, ama lafederlär. Biri-birinä ip tä oynadılar, atlattık, aşık ta oynadılar, türlü çocuk-kız oyunnarı, lafederäk, açıklayarak, hiçbiri korkmardı yannışlık yapmaa, hiçbiri korkmardı, ani te oradan bana deyecek bir gözäl lafedärdilär bizim uşaklar gagauz dilindä. Bän dä ölä bir büük ilinniklän siirettim bir taraftan bunu da dedim, ani bizim okullar savaşêrlar o uşakları lafettirmää artık diil sadecä o nota için, ama o üzdän, ani o gagauz. Eer sän gagauzsan, beki sän üürenmeersin o gagauz dili, ama lafet, kullan onu. Da onnar korkusuz yaparlar bunu. Bu da beni pek mutlu etti. Vardı ölä meropriyatiyalar, neredä uşacıklar kendilerini oyuncu olarak gösterdilär. Tretyakov adında orada da geçti gözäl bir meropriyatiya. Uşacıklar, küçüü dä, büüü dä, inscenirovka da vardı, şiirlär dä vardı, türkülär dä vardı. Hepsini bizi, bence demää, соединяет, biri-birimizi bağlêêr. Bağlêêr, biri-birimizi bağlêêr bir neetimiz: gagauz dilimizi unutmamaa, yaşattırmaa bu bizim ayozlu erimizdä, Gagauziyada. Nikolay Tretyakov adına o olayda bulundum bän dä, hem gerçektän mayıl oldum, çünkü üürenicilär Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın adından lafettilär, Baboglunun adından, Tanasoglunun adından. Bölä bir meraklı bir ideya benim bakışıma görä, hem dä bu, nicä dediniz, bağlêêr kol boylarını, evlat boylarından bağlêêr biri-birinä, hem gösterer, ne kadar önemli korumaa köklerimizi. Bu olayların, bu açık derslerin taa bir özellii vardı, çünkü üüredicilär hem üürenicilär, angıları kurdular bu olayları, onnar teklif ettilär bu derslerä, bu yortulu olaylara üüsek musaafirleri. Todur İvanıç, bilerim, siz dä gittiniz en az iki okula. Ne kadar bän ani gördüm. Bekim taa zeedäydi. Dört, dört. Bän ikisini görmüşüm. Hepsi teklifleri o zaman kablettiniz, birini geeri çevirmediniz. Çevirämedim. Çevirämediniz. Beş, bizim şkoladan beş var. Bizim okuldan. Beş. Beş okula gittiniz. Ne söleyeceniz? Bän söleyecäm sizä ölä, ani uşaklar bekleerlär şairi. Kim onu yoktur, onu gördülär, ama demişlär dä geler. Da onnar hepsi sat işittilär, bän Tokatçıkta sat işittim. Geler. Onnara deerim, bu ölä bir yaşamakta, ölä bir oluş, ani belli bir şey, o uşaa sölediysä dä yarım ay, taa ölä Kamilä biz annaştıydık, yarım ay taa ölä uşaklara sölediysä dä Födor İvanıç gelecek, Marinoglu yazıcı, nesä, bakınız, utanma, lääzım hazırlanmaa, göstermää, nesä. Onnar şey, Gözleri şılêêr. Bekleerlär, ne zaman göstermää. Da gözäl annadêrlar, çalışêrlar da. Da göreyim başka da, bän herbir yazıcı biraz da psiholog. Pek daje. Var o şey, angısı ölä dä gücenmesi dä var. Ani o annayamêêr. Hepsi görer. Hepsi ölä diri kendilerini, başkaları ölä onu annêêr. A bu da annayamêêr. Neçin ona geçmeer o duygular, a bunnarda o duygular var, a onda sä o hoşlanamêêr öbürleri. Ani o kapanêr. Psihologiya tarafından kapanêr, uşak duyêr, ani te ona ne, bän onu duyamêêrım. Makar hep onu işiderim. Da burada var psihologiçeskiy duvarçık, bir incecik, ama var burada. Bu durumda üüredici ne lääzım yapsın? Bu uşacık kapanmasın deyni. Nu, taa dooru gagauz dilini üürenmää havezi olsun deyni. Ana-boba da lääzım. Burada ana-boba da lääzım kullansın. Burada ana-boba taa çok, o üüredici ne dä varsa da etiştirämeyecek, etiştirämeyecek. Ne kadar kompoziţiyacık yapacek o, ne kadar bir durumcuk var, yapsın. Te onun için bän, te bu eni kurikulum olarsa da bän pek onu, bän bu işin taa ne zamandan düüşerim, ani bän açan parlamenttä Moldovaya, deerlär, moldovan dilini lääzım bilmää. Da bizi üüredärdilär, taa tartışmardık pek. Konflikt taa yoktu. Da biz çekettik gezmää ortada bir sıra moldovan dilindä metod Şehtera. Bizdä ne ruçka elimizdä, ne bir kiyat elimizdä. Türkü, laf ve Piaţa Çentrale. Всё, ne kadar altı-edi cümlä bän kendimi duyêrım центральном рынке, чтобы себя свободно чувствовать. Onnar. Значит, никакой грамматика. Naşey o bitki grammatika, bän taa bir lafı da moldovanca dooru sölämeyim. Nicä bän duyacam orada afiksi, nicä bän duyacam, neredä kök, neredä öbürü. Bän onda lääzım lafedeyim dä sora deyim, bän çekecäm, aha, te bu kök te burada. Benim birazcık bari annamam olsun, bu dildä lafedeyim, naşey bän lafedeyim, naşey olêr bu cümledä bu laflarlan, nesoy baalantı görmää, nesoy da. Elim bilä olarsa da, çekedersäk saat onda dördüncü klasa da, sora onnar zor. Yok, grammatika sora onnara pek dä lääzım olmayacek, ama laflar, nesoy logika, hem dä göstermää kendini cümledä, ani o, arizanı, ne senin gagauz halkın bir azası, bir kişisi, bu da, bu büük iş. Te o iştä biz onnardan lääzım hep alalım te o aarlıı. Ani onnar bilsinnär lafetmää birini. Sora da çekettirmää yavaş. Bu grammatikayı vermää, ama yavaşçık vermää. Taa azarcık vermää. Te uşak gelsin, ay, sabaa gagauzça sade lafedecez. Ay, sabaa, mamo, biz te buna, ay, biz sabaa bu şıka deyni, biz taa birazcık taa gelişir, ha, biraz üürenelim mi? Da uşak gidecek, bir gelmiş bir nota два. Bir nota три. Nesoy dil sä üüren, dil lääzım üürenmää стихотворение. Ozaman uşak onu üürenecek. Üüretmäk metodları için söleer Todor İvanoviç, ama iş başladı, bilersiniz, bunun için Todor İvanoviç, Mariya Stepanovna, bir yıl artık geçti, nicä. Çoktan, ne zamandan taa gidärdi, ani yapmaa üürenmäk kiyatlarını iki uurlu. Kim taa nicä isteer biler gagauz dilini, da kapatmamaa bunnarı nicä Komratta, Vulkaneştä, nicä Çadırda, kapatmamaa bu uşakları. Bu uşaklara vermää tekstleri taa yavaşçık, taa azarcık. Da açan kapattılar, lafettik, lafettik. Народное собрание kaldırdı o zaman, ani, hadi, moldovannar vermeerlär para, Moldova vermeer para bizä, ikinci uura yapalım mı? Biraz vermedilär, vermedilär, kaldı, büün yok. Ama temel koyulêr. Ne kadar başarılı bu temel, ne kadar kaavi olacek bu temel, Mariya Stepanovna, sizin bakışınıza görä, monitoringin çıkışlarına görä? Geçti, bitti monitoringimiz da, gezdik o birinci klaslarda, baktık o urokları, angıları eniki kurikuluma görä. Savaşêr üüredicilär lafettirmää, lafetmää, ama korkêrlar. Nedän korkêrlar? Çünkü biz bileriz, ani dördüncü klasta o uşak o ekzameni lääzım versin. Annêêrsınız? Onnarı Allah vermedi bizä. Biz verdik o ekzameni, Allah vermedi. Biz dä onnarı çıkaracez. Dooru, dooru söleersiniz. Te, o üzdän dä ne, bu diişilmeklär geldi, ani bizim üüredicilär annasın derindän, ani lääzım ilkin onu lafettirmää. Te bän uşaklara da deerim, bän onnara soruş koyduunan, onnar hemen onu çevirerlär rus dilinä. Bän onnara hep ne deerim bän sizä? Düşün gagauzça. A onnar düşünerlär rusça, sora onu çevirincä, çünkü onnara taa ilin rusça düşünmää. Çevirirlär dä kalka. Ama genä dä dönelim kiyatlarımıza, Todor İvanoviç. Ani gagauzça düşünmää deyni ne kadar taa çok okuyalım lääzım yaratmalarımızı. O zaman da bu laflar, bu cümlelär bizim fikirimizä erleşeceklär, kullanabilecez onnarı sözümüzdä. Ama ölä, ama nicä teatrda deerlär, açan ana, boba, kardaşlar deerlär, bu teatr. Bu ilk. Bu teatr. Neredä sän dooru lafedersin, dooru söleersin, dooru lafları cümledä dooru erinä koyêrsın. Bizdä esap aldıysa bizim dilimizdä nicä dä işlik çekiler bitkiyä, nicä dä sän sorarsan. Da bizdä разновместный oldu. No evelki struktura bizdä hep çekiler. İşlik bitkidä. Koydunan bitkiyä, o zaman taa kolaycık annaşılêr cümlenin maanasını. Sän nicä dä istärsän. Lafederlär, lafeder bizim uşacıklar. Lafederlär. Svetlana Dmitrievna, siz ne söleyeceniz metodika için? Büünkü gündä onu diiştirmää lääzım mı sizin bakışınıza görä? Ani uşaklarımız gagauz dilini taa kolay, taa havezlän üürensinnär. Bän sayêrım, ani lafetsinnär lääzım onnar gagauz dilindä serbest. Ama gramatika diil lääzım unudulsun, çünkü dooru sölenildi, ani ekzamenä dä lääzım hazırlansın. Da geeri kalmasın bu iştä. Salt lafetmää da yazmamaa urokta pek incä, az yazılsın urokta, bak, geler o bir iş. Kim üüredici, ona korkêr, çünkü bunnar da isteyecek. Üürenicilär için korkêrlar, elbetki, ama gagauz dili veriler dördüncü klasta, hem dä 12-nci, dokuzuncu klaslar vermeerlär, ölä mi? Vermeerlär. Vermeerlär. Ama dördüncü klasa etişmää deyni dä hep lääzım. Yazmaa da çok lääzım. Ona lääzım düşünüklü cuvap etsinnär soruşlara da. annasınnar teksti dä islää, işlesinnär o tekstlän, yapsınnar türlü sınışları, becersinnär onnarı yapmaa. Te laf gider, ani olabilir, bilmeerim, olacek mı, dördüncü klasın sonunda uşaklar gagauz dilini versinnär aazdan. Eer geçirärselär bu ekzameni aazdan, ozaman, bencä, problema olmayacek. Büünkü gün yazılı sınışlar ekzamendä, ölä mi? Şindi bu tezlär olacek, bu ekzamen, artık başladılar ekzamennär. Bizim uşacıklar dördüncü klasta, onnar aazdan cuvap ederlär. Te ölä gagauz dili dä geçärsä, ozaman korkusuz üüredicilär taa da çok başarılı olacek, korkuları da olmayacek, dediiniz gibi, üüredicilerin. Ya, burada var bir iş, açan yazı ekzamenä, taa kolaycık yardım eder. Uşak ekzamendä uşaa. Ama aazdansa da sän ona yardım edämeyeceksin. O beceremez laf etmää. O beceremez. Ha, burada yardımcısı da uşayacan, nasıl, lääzım yardım etmää, almayacan, ama burada o durêr, ama hep kadar kim dä ekzamen alacek, çeketmeyecek uşaa brakmaa, ani layda mı pek islää, uşaa dördüncü klasa brakmayacek onu ya. Hep kadar gidecek ileri. Ama o beşinci klasta açan sora çeketecek gramatika gitmää taa derindän, o hazır olacek, o annayacek. O annayacek, nasıl olacek. Bu kurikulum başarılı olarsa, dördüncü klasadan uşaklar bu ekzameni veräbileceklär. Gerçektän. Hem pek koşulacek analar, bobalar, hem dädular koşulacek. İlk onnar koşulaceklar bu işä. Da onnara raat olacek. Uşak gelmişkän, mama, te bu ne, zvonit etmişlär buna, bir üürediciyä, bir üürediciyä, mara te burada te ne, mara burada te bu ne, ne, annayamêêrız bir şey. Ama ölä olacek, olacek ölä. Ani uşak hepsini annayacek da, hepsi olacek islää. Ama sıkılmêêrlar uşaklarımız, çünkü olimpiadada gördük, ani aazdan cuvap verdilär soruşlara. Elena da var nicä sölesin, ani ilkin yazılı sınışları yaptınız, dooru mu, Elena? Sora da aazdan komissiyanın karşısına çıkıp da aazdan cuvap verdiniz soruşlara. Nesoy soruşundu senin? Hem dä ne kadar kolay cuvap verdin bu soruşa olimpiadada? Soruş gagauz dili için. Aha. Ne annattın gagauz dili için? Bän söledim, ani gagauz dili o dil, ani kalmış bizä dedelerimizdän. Biz onu lääzım koruyalım, ilerledelim, da lafedelim bu dildä her gün, her zaman. Bän gagauzum demää hakımız olsun deyni, dilimizi bilelim lääzım. Var keselim onu. Buyurun, Todor İvanıç. Kimsä dedi, mı, deer, bizim uşaklar, deer, moldanca şkolada taa ii, bän dä deerim, neçin sanki taa ölä dä. Dooru diil. Ha? Kayıl diilim. Diilim. Diil, bän dördüncü klasta, ekzamenneri verirlär gagauz dilindä. Niye dördüncü klasta? Dördüncü klasta gagauz dilindä verirlär. Siz söläyiniz, ne sölemää istediniz, Todor İvanıç? Te onun için dä taa islää, onnar neçin onnar aazdan verirlär. Ha, taa üüsek olacek. Aha, annadım. Bizdä dä var ölä üürenicilär, ani ekzamen yazêrlar dördüncü klasta, ama dili islää bilmeerlär. Ama onnar çok işlärkän o testlärlän uşaklar tutêrlar aklında, ne olsa nicä yazmaa. Açan çekedersin aazdan lafetmää uşaklan, annêêrsın sözündän, ani o becerämeer lafetmää pek, sıkınêr da. Engelleri olêr ama bu engelleri ensemää lääzım. Bakın, herbir uşakta var, nicä o tutêr yakasında, nicä bir boyu alêr seslän, kulaklan, bir boyu alêr gözlän, bir boyu alêr logikalan. Te uşaklar, ani alêrlar logikalan, onnar lafedämeerlär. Angıları alêrlar gözlän, onnar gördü, islää dä bilirlär, nicä onnar, onnar şey yazı, ekzamen onnarı yapêr. A uşakta, angısı da çok gözäl alêr, neysä, kulaannan, o da bilmeer o shemaları tutmaa aklında. Вот система такая olêr da, вот üç türlü aklında tutmak. Eni tekliflär, Mariya Stepanovna. Üç türlü metodika kurulsun lääzım, Todor İvanıçın dediinä görä. Ne, bän şimdi kaçı var, bän söleerim, neçin var. Ama işidiydi, lafları söleydi, cümleleri söleydi, ancak bän söleerim, metod Şehtera называется. Bizim büükleri çekettilär, deputatlar, angısı 30 yaşında çeketti, küreni metod Şehtera deer. O karı ölä dä bizä dedi. Ruçka, bir şeycik, sat türkü çalêrız, neysä, cümleleri birdän üüreneriz, lafları, sora cümleleri birdän. Bän gittim Panayıra, gittim, bän şindi dä gideyim bana, bän kolaycacık lafedäm moldovanca. Neçin bän o temayı üürendim, hem üürendim cümleylän. Sora sän uje gramatika, sora geler sana gramatika geler, sän uje bilersin, neçin bu burada lääzım söleyim, bitki baalamaa nicä padejleri, glagolları, ne, tamannıklan orada, neylän, nasıl orada, nasıl olêr. Точно, ama bölä hiç bilmärkän lafetmää, çekettirmää, var başka, var, angliyski dilä çekederlär. Ama bizdä başka kolaylık var. Bizdä var, varca olsun ortam, neredä insan, analar, bobalar bütün gün lafederlär gagauzça biri-birinnän, büük uşaannan, 11-ci klastan gider, onunnan lafederlär gagauzça, bu küçüü, ani yaşına gider, onunnan, onunnan. Как прошёл твой день? Da, da, da. Nicä geçti senin günün? Ama как? Baçı da, o şeycin, baçı da, как sonra hep, значит, bunnar lafederlär gagauzça, bunu kabletmeerlär ortaya. Hiç даже düşünmeerlär, nasıl yapêrlar. A uşak ta sanêr, так и должно быть. Ona lääzım bilä lafetsin, a benimnän bilä lafetsin. O kableder, nesoysa eni cümlä kanonu, eni aylä kanonu kableder, yani. Onnar, a benimnän onnar bilä. Uşak annayamêêr ortalıı. Polinadan soralım, angı derslär ona deyni taa meraklı? Ya, ona çok da lääzım. Derslär, neredä üüredici taa çok lafeder sizinnän mi, osa da yazılı sınışları mı yapêrsınız açan? Derslär, neredä biz taa zeedä lafederiz, çünkü bän bitki vakıt taa az çekederim lafetmää gagauz dilindä. Da derstä bana koyulêr soruş. Da bän durêrım, düşünerim, düşünerim. Da getirämeerim aklıma, çünkü bilerim lafı, ama deerim, getirämeerim aklıma. Da bana gerçek önemli lafetmää, deyni bendä olsun taa zeedä laf, deyni kär yaratmaa da yazmaa, orayı lääzım laf. GRT-da da intervyu vermää deyni laf lääzım, elbetki. Hem dä bitki soruşum olacek, sora da programamızın sonuna yaklaşêrız. Sizdän isteyecäm dilemeklerinizi bizim siiredicilerimizä deyni. Polina, gagauz dilin bu uurda sadecä okulun, şkolanın hatırından, üüredicilerin hatırından mı, osa da aylendä dä mi gagauz dilindä lafedersiniz? Biz aylemdä dä lafederiz gagauz dilindä. Beni küçüktän bobamnan anam lafettilär benimnän gagauz dilindä. Küçüktän babuylan, däduylan lafederiz gagauz dilindä, ama yavaş-yavaş biter. Da taa zeedä rusça lafederiz. Bu takım, bän annêêrım, bana zor, ama şindi bu zaman bän savaşêrım, üürenerim. Uroklarda da bakêrım taa zeedä lafetmää, yazmaa, düşünmää gagauz dilindä dä. Bana zaman geçer, bana olêr biraz taa kolay. Saa ol. Gözäl lafeder, pak lafeder, görersin, hepsi. Halizdän gözäl. Logika baalı, hepsi diil nasıl sıbıtsın, sıbıtsın, sıbıtsın da yarım bıraksın oradan da. Belli, ani düşüner gagauzça. Bakın, bir bakışta birdän söledik, Todur İvanıç. Saygılı musaafirlerimiz, programamız yaklaştı kendi sonuna. Ana dilimiz için ana dilimizdä lafettik. Siiredicilerimizä ne demää isteersiniz? Elenadan başlayalım. Ne türlü dilemeklerin olacek? Bän düşünerim, ani lääzım gagauzça lafetmää taa çok. Başlêêrım saalık hepsinä, kısmet, ani onnar unutmasınnar kendi ana dilini, angı kalmış onnara dedelerimizdän, da lafetsinnär. Saa ol, Elena. Svetlana Dmitrievna, buyurunuz. İsteerim sölemää, ani taa çok lafetsinnär ayledä ana dilindä. Korusunnar bizim dilimizi, ilerletsinnär onu. Üürenicilerinä hepsinä isteerim ii başarılar adamaa. Ani her yılın getirsinnär ii sonuçlar. Saalık, uygunnuk, annaşmak, usluluk dünnedä olsun. Saa olunuz. Polina? Lafedin gagauz dilindä, ilerledin onu, koruyun onu. Çünkü bu bizim ana dilimiz, o bizä kalma bizim dedelerimizdän, o bizä çok özel. Kalın saalıcaklan. Mariya Stepanovna, buyurunuz. Mariya Stepanovna. Gagauz dili bizim halkın canıdır. Nicä bän dün başladım büünkü meropriyatiyamızı. Biz hepsimiz bir can, bir ürek, bir kalp, angısı düüler o zaman, açan biz lafederiz o ayrı dildä. Ne kadar taa çok lafedecez, o kadar taa canlı düülecek bizim bu kalbimiz. Lafedin, ilerledin. Biz dä sizinnän barabar Genel üüretmäk müdürlüünün adından savaşacez her şey yapmaa, ki bu dil yaşasın. Saa olun. Födor İvanoviç. Uşaklar уже kaptılar, rus dilini kaptılar. Var, ne kadar istärsä informaţiya. Türlü-türlü tarladan alınma, türlü-türlü oblasttan alınma. Kalêr sade burada lafetmää gagauzça da üüretmää, yapmaa o ortamı, angısı lääzım olsun. Da uşak şkolada da olsun raat. Hem rusça olacek raat, hem gagauz dilindä olacek raat. Nemţey dä kalacek orada, nemţey dilindä kalacek birazcık taa çok işlemää. Lääzım yardımcı olmaa. Te işte bän sanêrım, ani gagauzlar tutunaceklar kendi dilindän. Bu ortamı uşaklara deyni aylelerindä yapaceklar. Da çok dil lääzım. Te bän esap aldım. Bir dört dil, ani şindi oldular beşinci, altıncı, edinci klaslarda. Te onnarda taman kapadılar sadiklerdä dä, çekettilär sade rusça onnarın. Da onnar klasta iki kişi lafederlär, kalanı lafetmeerlär nesä gagauzça. Üç kişi lafedersä, 15 kişidän tölä işlär olardı. Şindi açan bän bakayım, şu uşaklar dönerlär уже, всё, bezbelli çeketti işlemää aylelerdä, aylelerdä çeketti çevirmää. Uşak başçalarda işleerlär. Da çevirmää çekettilär. Da uşaklar da isteerlär. Bän görüyorum, uşaklar isteerlär konmaa ayrı, çeketmää dä nesä. Te bu psihologiçeskiy momenti biz kırdık. Da şindi döneriz kendi, на круги своя, kendi çevrelerimizä. Şükür, ani döneriz çevrelerimizä, hem dä kuvet koyulêr, ki gagauz dili ilerlesin. Saa olunuz, saygılı musaafirlerimiz. Gagauz dilindä gagauz dilimiz için lafettik. Gerçektän koy ilerlesin dilimiz, hem dä diveç bu er üzündä yaşasın gagauz halkı. Saa olunuz siz dä, saygılı siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydiniz. Biz deeriz sizä kalınız saalıcaklan hem dä gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.